Тӗп хулари мӗнпур яваплӑ ведомствӑна ура ҫине тӑратнӑ. Ҫӑлавҫӑсен Шупашкарти суту-илӳ центрӗсенчен пӗринче ҫулӑм сӳнтерме, ҫынсене эвакуацилеме тивнӗ. Телее, ку вӗренӳ кӑна. Легенда тӑрӑх, ҫулӑм суту-илӳ центрӗнче пӗрремӗш хутра тухнӑ. Тӑваттӑмӗшӗнче кинозалра вара 30 ҫын ларать. Ҫӑлавҫӑсен задача вӗсене хӑрушсӑр вырӑна илсе тухасси. Сценари тӑрӑх суту-илӳ центрӗнче ӗҫлекенсем ҫулӑма малтан хӑйсем тӗллӗн сӳнтерме пикеннӗ. Анчах пушар сарӑлсах пынӑ, ҫӑлавҫӑсене чӗнсе илме тивнӗ. Сирена ӗҫлесе кайсанах сутуҫӑсемпе центра килнӗ ҫынсене тӳрех эвакуацилеме тытӑнчӗҫ. Ҫакӑн валли 5 минут кирлӗ пулчӗ. Тӗтӗм-сӗрӗм ҫӳлти хутсене хӑпарни ҫӑлавҫӑсене тӗллеве пурнӑҫлама кансӗрлерӗ. Ҫитменнине фойере сывлӑш хӗрсе кайнӑ. Тӗп хулари пушар хуралӗн гарнизонӗнчи мӗнпур вӑя ура ҫине тӑратнӑ. Ҫуртра пластик пайсем нумай пулнӑран пушар йывӑрлӑхне виҫҫӗмӗш ранг панӑ. Ҫулӑма лӑплантарма 12 техника явӑҫтарнӑ. Вӗсен йышӗнче автоцистернӑсем, пусмасем тата ытти те. Унпа пӗрлех инкек тухнӑ вырӑнта полицисемпе тухтӑрсем ӗҫлерӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем ҫӳлти хутра вырнаҫнӑ кинотеатра трос туртрӗҫ. Вӑл тӗтӗм-сӗрӗмре ҫухалса каясран пулӑшрӗ. Ун тӑрӑх ҫынсене залран пӗрерӗн-пӗрерӗн кӑларчӗҫ. Развертывание в среднем 5 минут тухать. Кашни этажа хӑпарма туда тепӗр пӗр 3-4 минут тухса каять. Кашни этажа 5 минут? Ну да, ҫемекрех тухса каять. Пӗр этажа ҫынсене шырама мӗн чухлӗ кирлӗ вӑхӑт? Кашни помещение тӗрӗслеме пӗрех вӑхӑт тухать. Тӗтӗмлӗ пулсан пӗр кун 5 минут кашни помещение тухса каять. Ҫын шырама миҫе ҫын тӳрех явӑҫтараҫҫӗ унта? Минимальное звено ҫулма каяканӗсем виҫҫӗн пулмалла, максимально пиллӗкӗн. Аманнӑ тӗтӗм-сӗрӗмпе ҫыхӑннӑ ҫынсене урамра тухтӑрсем кӗтсе илчӗҫ. Суранланнисене тӳрех больницӑсене ӑсатрӗҫ. Вӗренӳре кӗтменлӗх хушӑнсах пычӗ. Температура пысӑк пулнипе пластик мачча ишӗлсе аннӑ. Ҫулӑма ҫӳлтен пусмапа усӑ курса сӳнтерчӗҫ. Ку ҫуртра ҫирӗплетнӗ тактикӑна вӗҫне ҫити пӑхӑнма йывӑр. Ҫакӑ суту-илӳ центрӗнче ҫын нумай тата лаптӑк пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна пулах шалта юлма пултарнисене шыраса тупма кансӗр. Шӑпах ҫав йывӑрлӑхсене хатӗр пулас тесе вӗренӗве йӗркеленӗ. Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленийӗнчи пай пуҫлӑхӗн ҫумӗ Александр Зобов ҫӑлав операцине пӗтӗмӗшле лайӑх хак пачӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.